Merhaba, ben Doktor Nimet Karataş Torun. Antalya Yaşam Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve uzmanı olarak çalışmaktayım. Ben bugün sizlere çocuklarda özellikle kış aylarında çok gördüğümüz öksürükten bahsetmek istiyorum. Öksürük aslında vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Çocuklar öksürerek alt ve üst solunum yolundaki enfeksiyon etkenlerini, alerjen madde gibi yabancı cisimleri aslında uzaklaştırmaya çalışmaktadır. Öksürüğe hangi hastalıklar yol açar bakacak olursak, üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları ki bunlar akut faranjit, bademcik enfeksiyonu, nezle, influenza, krup, bronşiolit, bronşit, astım gibi hastalıklar sayılabilir. Enfeksiyonların dışında alerji, yabancı cisim aspirasyonu ve reflü de çocuklarda öksürüğe yol açmaktadır. Öksürükle bir çocuk polikliniğimize başvurduğu zaman en önemli nokta anamnezin iyi alınmasıdır. Öksürüğün şiddeti, şekli, seyri bize bazı hastalıklar konusunda tanıda yardımcı olabilmektedir. Örneğin köpek havlar tarzda bir öksürük, boğuk bir ses krupta görülürken hırıltılı solunum daha çok bronşiolitte görülmektedir. Alerjik öksürük ve geniz akıntısına bağlı öksürükler gece artmaktadır. Astım hastalarının öksürüğü özellikle sabaha doğru artmakta ve egzersizle tetiklenmektedir. Bu gibi bazı benzeri durumlar bize tanıda yardımcı olmaktadır. Öksüren çocuk ne zaman doktora başvurmalı? Bu konuya bakacak olursak, eğer çocuğunuz 6 aydan küçükse, öksürüğün beraberinde ateş varsa, çocuğunuz çok yorgun ve halsiz görünüyorsa, solunum kaslarında bir zorlanma, solunum eforunda zorlanma varsa, hızlı ve kesik nefes alıp veriyorsa, göğsünün ağrıdığını söylüyorsa, eğer öksürükle beraber kan gelmesi varsa ya da çocuğunuzun dudaklarında ve çevresinde bir morarma oluyorsa bir hekime başvurmanızda fayda vardır. Peki evde öksürüğe yardımcı olmak için, öksürüğünü rahatlatmak için çocuğunuzun neler yapabilirsiniz? Olduğu ortamı mutlaka iyi havalandırın. Odanın nemini sağlayın. Çocuğunuzun burnunun açık olduğundan emin olun. Bol bol ılık su içirin. Bunlar öksürüğünü rahatlatmaya yardımcı olacaktır. Bunun yanında çocuğunuza zencefil, zerdeçal, alerjisi yoksa tabii ki bal, ıhlamur, elma çayı gibi bitki çaylarını da tüketmesini sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.